Molweni Nkakho, nguAkhona lo uthethayo. Ndifuna ukuthi ke senze ucwangciso lwezibalo. Masiqale ke ngo-1B. Ku-1B ke bano-2 umdibanise no-7 umphindaphinde ngo-11. Uthabathe u-12 umahlule ngo-3. 2 dibanisa 7 uphindaphinde ngo-11, uthabathe u-12 umahlule ngo-3. Khumbula ke into ephambili kukuba kuqala kucwangciso lwakho lwezibalo kuqala ii-brackets okanye izibiyeli, kulandele ii-exponents, emveni koko ibe luphindaphindo nokwahlula. Emveni kweko ke sibe nodibanisa nothabatha. Ukwazile ke ngoku senze ezi ngxaki funeke silandele ngqo. Yabona ke ngoku apha azikho izibiyeli, azikho nee-exponents, sinophindaphindo, ukwahlula nokudibanisa. Masilandele ke ngoku, singaqala ke ngophindaphinda silandele ke ngokwahlula, okanye siqale okay, masiyenze kanje, siphindaphinde emveni koko sisahlule phambi koba sidibanise. Ndifuna ke ngoku uphindaphindo nokwahlula kuqala ngoba zikwinqanaba elinye phambi koba sidibanise sithabathe. Sawuthi ke ngoku u-7 umphindaphinde ngo-11 ngu-77. Uze ke ngoku emveni koko ube no-12 umahlule ngo-3 ibe ngu-4. Size ke ngoku sibe no-2 umdibanise no-77 le nto yethu, uthabathe le nto yethu ke ngoku. Uba ke ngoku kushiyeke, sishiyeke nodibanisa nothabatha, sawuqala ekhohlo siye ekunene. U-2 umdibanise no-77 ku-79, uthabathe u-4 ube ngu-75. U-1B ke ulingana no-75. Masenze ke ngoku u-1D. Heyi, le ingathi ke ngoku ikhangeleka inzima nyana. Masithi ithi ke yona ithi u-2 umphindaphinde ngo-3 umdibanise kwizibiyeli u-2 uthabathe u-1, uvale ke ngoku izibiyeli zakho ezimbini. Yonke loo nto ngaphezu kuka-4 uthabathe u-6 udibanise no-2 uvale izibiyeli zakho, uthabathe kwakho u-3 uthabathe u-5. Yho, so masijongeni uba sawukwazi uyenza ke ngoku le nto. Sithe ke ngoku kuqala izibiyeli, masenze izibiyeli zethu ke kuqala. Sithi u-2 uthabathe u-1 ngu-1, u-3 uthabathe u-5 ngu-minus 2 okanye u-negative 2, xhomekeka indlela ebizwa ngayo. Sithi u-6 umdibanise no-2 ngu-8. Masiqhubeke nokujonga ke ngoku kwizibiyeli zethu de singabi nazo. Siza kuthi ke ngoku u-3 umdibanise nalo 1 izawulingana ke u-2 umphindaphinde no-3 umdibanise no-1, u-2 umphindaphinde ngo-4. Size ke ngoku yonke loo nto ingaphezu kuka-4 uthabathe u-8 ngu-negative 4. Le nto ke ngu-negative 4. Sithi thabatha lo negative 2. Hey. Sithi u-2 umphindaphinde ngo-4 ngu-8. Yonke ngoku le nto yenzeka lula ngokuthi uthi sawuthi ke ngoku le nto u-8 umahlule ngo-4 ngo-negative 4, umdibanise no-2, negative 2 ke ngoku umdibanise no-2 ibe ngu-0. Le nto yenzeka lula ke ngoku ukuthi ibe ngu-0. Senze ke ngoku 2B. Njengoba siye sihamba ke ziya ziba nzima nyana. Ndifuna ukuthi uhambe nam ke. Mandicime le nto. Ndizokwenza indawo yokuthi sibalele kuyo. Ndifuna uzisusa zonke, sezininzi izibalo esizawuzenza. Thula nje wena umamele, ujonge, ayisoze ikwahlule le nto. Sithi ke ngoku u-2b, u-2b wethu ke uthi ke ngoku bano-2y, bathi u-x ulingana no-1, ulingana no-1, u-y yena ulingana no-5. Bafuna ke sihlole apha. So sizawuthi ke ngoku u-2 umphindaphinde ngo-5 squared. La squared ke uthetha i-exponent. Sithi ke ngoku ilingana no-2 umphindaphinde no-5. Bendinoyibhala kanjalo izibiyeli ezi ndizifake ngokwam. Yabona ke ngoku into elandelayo uba ii-exponents zizo ke ngoku ezisemqoka ekuzawufuneka ukuthi siqale kuzo. Uba ngasakwenza ii-exponents kuqala, lo 5 squared okanye lo 5 une-exponent izawuba ngu-25. Sino-2 umphindaphinde ngo-25, loo nto ilingana no-50. Bebesithi ke apha masihlole la manani ezi zibalo zilandelayo, sifake notshintsho. Impendulo yethu ke ngoku ngu-50. Masihlule ke ngoku senze u-2d. He, sisaqhubeka ke siyahlola. Basinika u-y squared, uthabathe u-x o-squared one-exponent engu-2. U-x ulingana ke no-2, u-y ulingana no-1. Endaweni ka-y ke sizawufaka u-1 squared, sithabathe u-x, sithabathe u-x, size ke ngoku siyifake kwizibiyeli zethu, sibeke u-squared. U-1 squared ke ngu-1, iyahlaba ibe ngu-1. U-1 uthabathe u-2, iza kuba ke ngu-negative 1. Siqhubeke nomfaka kwizibiyeli, sibe no-squared wethu. Loo nto ke izawulingana no-1 o-positive. Xa uphindaphinda into e-negative ngenye into e-negative ufumana u-positive. Sidlule ke ngoku senze u-3b. Sihlola ke zonke izibalo noba sesiphi. Bathi ke ngoku hlola ezi zibalo zilandelayo usebenzisa amanani. Basinika ke ngoku u-4x ongaphezu kuka-9x squared. Oh, yazi ndenze u-3b mani, ayingu-3b lo ndimenzileyo, ndenze u-3a. Sino-z squared ongaphezu kuka-x umdibanise no-y umdibanise no-x squared ongaphezu kuka-x y. Yabona ke u-x ulingana no-1, u-y ulingana no-negative 2, u-z kanti yena ngu-4. Masenze ke ngoku utshintsho lwethu. Endaweni ka-z squared sizofaka ke u-4 squared, size endaweni ka-x sifakele u-1 umdibanise no-negative 2, udibanise no-x squared ngu-1 squared ongaphezu kuka-1 thabatha y, u-y ke ngu-negative 2. Le nto ke izawulingana u-4 squared ngu-16 ongaphezu kuka-1 umdibanise no-negative 2, loo nto ke izawuba ngu-negative 1 umdibanise no-1 squared ongu-1 ongaphezu kuka-1 thabatha u-negative 2. Isawuthi ke plus plus 2 ibe ngu-3 wethu, 1/3 ke ngamanye amazwi. Le nto izawuba ngu-16 wahlule ngo-minus 1, loo nto izawusinika ke u-negative 16 umdibanise no-1 ongaphezu kuka-3. Uba sifuna udibanisa ke la manani okanye la maqhezu, u-negative 16 saqala ngenani lethu elingaphantsi, u-negative 16 ke sawuthi ngu-48, ulingana no-48 ongaphezu kuka-3. U-48 umahlule ngo-3 ngu-16. Udibanise ke loo nto no-1 ongaphezu kuka-3. Size ke ngoku ungaphantsi kwethu ube ngu-3, u-negative 48 umdibanise no-1 ngu-negative 47. Sifumana ke u-negative 47 ongaphantsi kuka-3. Impendulo yethu ke leyo. Heyi, phantse yanzima nyana le. Senze ke ngoku u-3D. Iyafana ke sawuthi u-x squared uthabathe u-z squared ongaphezu kuka x z uthabathe u-2x uthabathe u-z uthabathe u-x. U-x ke ulingana no-1, u-z ulingana no-3. Masenze utshintsho lwethu ke. Sizawuthi u-x squared uthabathe u-1 squared uthabathe u-z squared ongu-3 phezulu ke kuka u-x umphindaphinde ngo-z. U-x wethu ke ngu-minus 1 umphindaphinde ngo-3 ongu-z, uthabathe u-2 umphindaphinde ngo-x. U-x wethu ke ngu-1. Phindaphinde kwakho ke u-z ngu-3 uthabathe u-minus 1, u-x ke ngu-minus 1 minus x. Le nto ke iza kulingana no, ukhumbule uba ke siqala ngee-brackets kulandele ii-exponents. Ngoku sino-negative 1 squared ibe ngu-positive 1, u-3 squared izawuba ke ngu-positive 9. Ize ke ngoku inani lethu elingaphezulu lizawuba ke ngu-1 uthabathe u-1 u-minus 1 uthabathe u-9 ngu-negative 8. Sithi u-negative 1 umphindaphinde ngo-3 ibe ngu-negative 3. Size ke ngoku kwizibiyeli zethu sithi u-3 uthabathe u-negative 1, loo nto iyafana no-3 plus 3. U-3 umdibanise no-3 no-1, loo nto ibe ngu-4 ke. Ngoku ke ngoku inani lethu elingaphantsi ngu-minus 3 uthabathe u-2 umphindaphinde ngo-1, loo nto ke ngu-negative 8. U-3 sizawuthi ke ngoku sithabathe u-negative iyafana ke no-plus. Yonke ke le nto izawuba negative 8 ongaphezulu negative 3, okay, negative 3 umdibanise no-8 ngu-5 ke lowo. Masiyijonge, ndifuna ukuthi ndicime ke ndizokwenza indawo. Ndiyathemba uba ke usahamba nam. Sicime. Masijonge ke ngoku u-4b. Okay, u-4 uthi fake izibiyeli ukwenza ulinganiso lwamanyani. Siza kwenza ke ngoku u-4b, sithi u-12 umahlule ngo-4 umdibanise no-10, uthabathe u-3 umphindaphinde ngo-3 umdibanise no-7. Ulingana ke loo nto no-7. Masijonge ukuba kwenzeka ntoni xa silandele ucwangciso lwezibalo. Senza ke ucwangciso lwezibalo. Uba sithe u-12 umahlule ngo-4 kuqala, sawuqala ke ngokwahlula phambi koba sidibanise okanye sithabathe. Sawuthi ke ngoku u-12 umahlule ngo-4 ngu-3, Silandele ngokuphindaphinda sibe no-9. Sizawuthi ke ngoku u-3 umdibanise no-10 ngu-13, uthabathe u-9, u-13 uthabathe u-9 ibe ngu-4 lowo, umdibanise ke ngoku no-7, sitsho ke ngoku sifumane u-11. Loo nto ithetha ukuthi impendulo yethu ingunqo. Sithi u-3, masiphinde siyibhale kwakho ke ngoku. Uba sithi sifake u-12 umdibanise no-4 wakho, u-12 umahlule ngo-4 ubafake kwizibiyeli, ulandele uye ku-3 umphindaphinde ngo-3 umfake kwizibiyeli. Masiqinisekise ke ngoku u-12 umahlule ngo-4 ngu-3, umdibanise no-10, u-3 umphindaphinde ngo-3 ngu-9, udibanise nomnye u-7, 3 umdibanise no-10 13, uthabathe u-9 ngu-4, u-4 ke ngoku ngu-4, u-13 uthabathe u-9 ngu-4, umdibanise ke no-7, manyhanyhani ke ngoku ilingana no-11. Yabo, akho nesidingo soba ungafaka izibiyeli uba uvele walandela nje umthetho wokucwangcisa amanani, ngekhe uhambe wrong. Masizame ke ngoku u-4D. Sithi ke ngoku apha ku-4D u-12 uthabathe u-8, uthabathe u-4 uphindaphinde ngo-5, ilingana no--8. Nalapha ke masijonge uba silandele ucwangciso lwamanani izasinika bani. Sawuqala ke ngo-4 umphindaphinde ngo-5 ube ngu-12, uthabathe u-8, u-4 ke umphindaphinde ngo-5 ngu-20, u-12 uthabathe u-8. Sizawushiyeka nabani ke? No-4. Yabona ayingqamani ngoba sawufumana u--16, impendulo yethu ngeke ingqamane. Okay, so impendulo yethu ke nguthabatha 8 -8. Masijonge ngoku sakwenza njani ke ngokuthi sifumane impendulo erayithi. Sawuthi ke ngoku u-12 uthabathe u-8 uthabathe u-4, uze loo nto ke ngoku iphindaphinde ngo-5. Masifake ke ngoku u-8 kwizibiyeli uthabathe u-4. Sithi u-8 uthabathe u-4, le nto ke apha izawuba ngu-8 uthabathe u-4 ngu-4. Sithi u-4 umphindaphinde ngo-5 ngu-20. Sithi u-12 uthabathe u-20, iyasebenza ke loo nto ngoba loo nto izawutsho isinike u--8. Into esizawuyenza sizawuvele sifake izibiyeli ku-8 thabatha 4. Sisalandela ke ucwangciso lwezibalo. U-8 uthabathe u-4 ngu-4. Uyenza lula ke loo nto, ifana nokuthi u-12 uthabathe u-4 uphindaphinde ngo-5. Uzawuvele uthi uqale ngophindaphinda uqala uthi ngu-20 ke lowo. Sithi ke ngoku u-12 uthabathe u-20 ulingana ke no--8. Impendulo yethu ilungile ke.